Silaturahmi emang disuruh, tapi jangan cuman Lebaran. Emang itu yang guru kita suruh supaya kita selalu jalin persaudaraan. Jadi begini, abang mau masuk mari. Wah, iya, Bang. Segala persyaratannya abang udah bawa. Yang abang maksud apa syaratnya, Bang? Bang, sate ditusuk, matang dipanggang, bumbuin kacang, enak rasanya. Perkare masuk, perkare gampang. Tapi abang kudu penuhin dulu segala persyaratannya. Waduh, kayu asem banyak uratnya, punan kembang ketiup angin. Kalau emang ada syarat-syaratnya, katanya Pak Erik, cepetan deh tolong abang bilangin. Mana nih? Orang Taruna. Kasih tahu ya. Bang, Karang Taruna nih, Bang. Iya. Permintaannya, Bang, simpel aja, Bang. Nih, syaratnya abang dengerin baik-baik. Mancing ikan dapatnya udang. Dapat sedikit taruh di gelas. Saya cuma minta abang melaksanakan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017. Waduh, ya, orang itu ngerti undang-undang.